bas wari sendah enda, bantu enggo tubuh. Mejuah-juah man bandu kerina senina ras turang si ikelengi Tuhan, enda me wari si pepituken kita ngikuti Pekan Penatalayanen. Sikataken bujur man Tuhan, sebab tetap denga kita setia ngikuti kebaktin enda. Mari dage ras-ras kita menaken kebaktinta. Kebaktin Pekan Penatalayanen wari si pepituken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Manusia ersura-sura, tapi Dibata kap si erbahan keputusenna. Mari sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 374, ayat si pemena ras si peduaken. Mari ras-ras kita ngoge Pustaka Si Badia, bagin si pemena, si ibuat i bas Kitab Roma, bindu 8, ayat 28 seh ku bas ayat 30. Sieteh maka i bas kai pe Dibata erdahin guna kiniulin kalak si erkeleng ate man baNa, e me kalak si enggo ipilih Dibata arah sura-suraNa. Kalak si enggo itandai Dibata arah lebe nai, enggo itetapkenNa gelah bali ras tempas AnakNa, Jesus Kristus, gelah Anak e jadi sintua i tengah-tengah seninana si nterem. E maka enggo ipilih Dibata kalak si enggo itetapkenNa e. Kalak si enggo ipilihNa e enggo iperembakkenNa ras diriNa, janah kalak si enggo iperembakkenNa ras diriNa e enggo ipermuliakenNa. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si ndalankenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Lias kita ersada i bas pertoton, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, Kam si perkuah dingen perkeleng. Kerina anak-anakNdu enggo sikap guna ndengkehken kataNdu, bage pe kemahenNdu. I bas keleng ate AnakNdu Jesus Kristus, irakut persadan kami, dingen KesahNdu si Badia si ngajari kami. Terpuji Kam, Tuhan, sebab Kristus Jesus Juru Selamat kami. Amin. Mari ras-ras kita ngoge kitab Jeremia, bindu 29, ayat 11 seh ku bas ayat 14. Aku ngenca meteh sura-surangKu nandangi kam, e me gelah kam senang, labo gelah cilaka. RencanangKu e me mereken wari si pepagi, bagi si iarapkenndu. I je erlebuh me kam kempak Aku. Reh kam ndahi Aku dingen ertoto, janah Kualoi kam. Idaramindu Aku, janah ijumpaindu Aku. Erkiteken alu bulat ukurndu idaramindu Aku. Tuhu katangKu, ijumpaindu me Aku, dingen Kubaba me kam mulih i bas pembuangen nari. Kupepulung me kam i bas kerina negeri, dingen i bas kerina ingan nari, i je kam enggo Kukerapken. Jenari Kubaba me kam mulih ku negerindu, i je nari kam Kubuang. Aku Tuhan kap si enggo melasken kata enda. Seh jenda me pengogenta. Rencana Dibata si mehuli. Kegeluhenta enda e mekapken i bas pengaturken Tuhan kerinana. Sebabna doni enda pe ijadiken Dibata kuh kerina dem alu perencana. Kenca manusia ndabuh ku bas dosa pe, Dibata tetap ngerancang keselamaten, gelah kerina kalak si tek man baNa tetap tek. La erngadi-ngadi, Tuhan tetap netapken pengajaren-pengajaren arah suruh-suruhenNa, gelahna tetap nuriken kerna kebenaren Kata Dibata. Tapi bangsa pilihen Tuhan, tuhu-tuhu ncedai pusuh Tuhan. E makana erkiteken si e me ididik, iajarken Dibata ia, itaban ia ku taneh Babel, itetapken dekahna 70 tahun. Tapi kai nina Nabi Hanania? Kuga maka kap kalak meriah, kuga maka kap kalak senang? Bage banna, e maka lit ka nge nabi si bage rupana. Pesenang-senangken ukur kalak, la nggit ngataken kata tuhu ras kebenaren. Sebab Tuhan enggo netapken 70 tahun, tapi ia nina, 2 tahun ngenca kari enggo mulih kita i bas pembuangen nari. Engkai maka bage dekahna Tuhan netapken, ngerancang bangsa enda itaban i taneh Babel? Melala siidah perbahanen Tuhan icidahkenNa, tupung ia itaban ku taneh Babel. Maka namin pengendesen geluh kalak bangsa pilihen Tuhan enda man Tuhan saja. E maka banci ibuktikenna, icidahken Tuhan keajaipen kuasa Tuhan arah piga-piga peristiwa penting. Sinen arah turi-turin Daniel, Sadrak, Mesah ras Abednego. Bage pe bangsa enda la kehabisen akal, tetap turah ukurna muji Tuhan, aminna pe lit tekanen. Tetap nge ibahanna rumahna jadi rumah pertoton guna ndarami sura-sura Tuhan. E maka siidah makana raja-raja si la nandai Tuhan ngakui kemahakuasaan Tuhan. Enda kami rencana Tuhan e. Bangsa si la nandai Tuhan, pemimpin si la nandai Tuhan, iakuina kehebaten Tuhan. Subuk Nebukadnesar, Raja Kores, bage pe Raja Darius. Enda ncidahken makana bage nge kepeken rencana Dibata guna nuriken berita keselamaten. Adi la ndai itaban bangsa enda ku taneh Babel, tentu la iakui raja enda ise kin Dibata si isembah bangsa Israel. E maka nina Tuhan, "Aku ngerancang kerina kegeluhenndu. Kerna sura-surangKu kam sada pe labo metehsa. Tapi kerna dirindu Aku ngaturkenca," nina Tuhan. E maka kai pe iban Tuhan guna kiniulin geluhta, bagi nina kitab Roma ndai. Kai pe iban Tuhan si terjadi i bas kegeluhenta guna kiniulin kegeluhenta. Sebab labo lit rancangen Tuhan rancangen si sia-sia. Kerina rancangen dame sejahtera enggo isikapken Tuhan si mehulina man banta kerina, gelah kita tetap ersada dingen ngerembakken kegeluhenta man baNa. Sebab ise pe la meteh sura-sura Dibata. Tapi adi sura-sura Dibata, la gia bagi ukurta, tapi i bas paksana sieteh, oh, enda kepe rencana Tuhan. Labo bagi ukurta nari kal maka mehuli Dibata e. Bagi sura-suranta nari maka Dibata e sikap. E makana doni enda, kegeluhenta, enggo irancang Tuhan i bas rancangen tetap Tuhan, si la banci iubah manusia. E maka kita nge enda harus berubah ngikuti keputusen Tuhan. Gelahna kegeluhenta tetap i bas perencanan Dibata si mehuli. Janji Tuhan arah pengogenta enda ndai jelas kal. Makana ise si nggeluh i bas kata Dibata, malem atena. Si la nggeluh, ndatken cilaka. Sebab Dibata labo ka ngerancang kejahaten, bage pe kinilaulin man banta. Bicara gundari gia umpamana, lit sidah geluh temanta lanai bagi si gelgel, ya, labo banci kita ernah ko je. Sebabna banci nge arah kegagalenna, arah penderitanna, kepeken isikapken Tuhan ka si terulin man bana. E maka si penting man banta ngaloken rencana-rencana Tuhan si la bagi ukurta, petembil bagi sura-suranta. Dilo Tuhan, erlebuhlah kita man baNa, maka minter kita ialoiNa. Ertotolah kita man baNa, maka Tuhan reh nampati kita. Lenga gia kari berena kal serpang pula, gegehlah gia nggengken kiniseran e, pasti enggo sialoken. E maka kai pe rencananta libatken Tuhan, endesken man Tuhan. Ula penalem gegehta, la banci gakken sirancang. Aku pagi bage, aku pagi bagah ateta, la bage jadina. Ya, mabali nge pernah lit sekalak si nguda-nguda, nina bagenda, "Aku pagi kalak bayaklah kumpoi," nina. "Maka enggo pagi jore geluhku," nina. Kepeken labo jadi bagi ukurna ndai. E maka lit ka nge si ersura-sura, "Ah, aku kumpoilah kalak ganteng, kalak si mejile, aku," nina si nguda-nguda, "erjabulah aku kalak ganteng, maka mejile kari si nur-surku," nina. Banci nge labo bage jadina. Tapi adina Tuhan si libatken i bas kerina rancangen rencana-rencana geluhta, si la terukurken kita pe banci pagi jadi. E maka daramilah Tuhan, maka pasti kita jumpa. Erkiteken bulat ukur ia harus idarami Tuhan. Labo banci la bulat ukurta ndarami Tuhan. Harus bulat ukurta. Adi bulat ukurta njumpai Tuhan, i bas janah si libatken Tuhan bas kerina perencanan-perencananta, iajari pusuhta si mehuli e kita, sebab Kesah Dibata erdahin i je. Sebab nina Dibata pe, "Kusuratken katangKu i bas pusuhndu." E maka, senina ras turang si nikelengi Tuhan, janji Tuhan, "Kubaba nge kam pagi mulih ku taneh si mehumur. Tapi taneh si enggo Kutetapken inganndu erlajar e, bage pe ingan kalak erlajar gelah nandai Aku ras kemahakuasanKu, e 70 tahun." E maka, mon nda kam bagi ukurta ngenca ateta jadi, kepeken lit rencana Tuhan tupung bangsa enda i taneh Babel. Gelah kerina kalak ngidah ise Dibata, bage pe kekuasaan Dibata, ipujina Dibata. E maka kita pe, i bas kerina rencana-rencanata, mungkin 2021 enda pe enggo lit rencanata, bagenda kari kuban enggo sikap ateta, libatkenlah Tuhan. Ula meganjang ukurta, peteruklah dirinta, gelahna Itegu-tegu Tuhan, iaturken Tuhan, ibabai kita, kita ku bas dalan si payo iakapna. Pengarapenta, rencanata, adi dat kari vaksin enggo ka kita banci ku bas situasi normal. Puji Tuhan, adi e pagi terjadi. Bicara lenga pe pagi terjadi, yakinlah kita. Pandemi Covid enda lit rancangen Tuhan guna kegeluhenta i bas masa si reh enda, gelah tetap Ia si andalken. Sebab kai? Arah kai pe Dibata erdahin guna kiniulin man banta. Sakit, ntah sehat, runtung, ntah rugi, bagi ukur, ntah la gia bagi ukur, meriah, ntah ceda gia ateta. Timai waktu Tuhan, i je me maka pagi si idah, makana Dibata erdahin guna kiniulin i bas kegeluhenta. Tuhan si masu-masu kita kerina, gelahna tetap kita melibatken Tuhan i bas ndahiken, ndalanken rencana-rencanata, si imani ras si aminken rencana Tuhan mehuli terjadi bas kegeluhenta. Amin. Mari ras kita ersada i bas pertoton, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ajari kami gelah tetap nggeluh i bas KataNdu, gelah KataNdu e pe tetap nggeluh i bas kami, gelah kerina rencana si irencanaken kami mabai kami ku bas kiniulin, janah kiniulin si enggo itetapkenNdu mabai kami nggeluh i bas pedah-pedahNdu. Terpuji Kam, Tuhan, arah KataNdu, ermulia Kam, Bapa, arah lagu langkah kami, sebab Jesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Raduken kerina kalak Kristen bas kerina ingan ras paksa i doni enda. Mari radu ras kita kerina, belasken pengakun kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, "Man kalak si engkelengi Aku, Kubereken kebayaken melala, rumahna Kudengi alu erta-erta si meherga." Iherta ngendesken persembahen pengataken bujurta, ras kita rende muji Tuhan, i bas Kitab Ende-endenta nomor 420 ayat si pemena. Mari ras-ras kita ersada i bas pertoton ertoto kita. Bujur isehken kami man baNdu, Tuhan, Sebab erkesempaten denga kami ngendesken persembahen kami. Persembahen enda ipersembahken kami i bas gelar AnakNdu Jesus Tuhan, si enggo leben mpersembahken kegeluhenNa guna keselamaten kami. Ertoto kami man baNdu, o Bapa, gelah Kam si masu-masu kami ras kerina si idahiken kami. Ngawani perpulungenNdu, serayanNdu kerinana, Kam si masu-masu ia. Dingen pe i bas kerina rencana-rencana kami i bas tahun 2021 enda, Tuhan, Kam si ngajari kami, gelah kiniulin si rehna i bas Kam nari jadi sikerajangen kami. Subuk nandangi anak-anak kami, ekonomi kami, gerejaNdu, keluarga kami, bage pe kai pe si idahiken kami, i bas kerina si irencanaken kami, Tuhan si masu-masusa. Bage pe kerina anak-anakNdu si sakit, Kam si memulihken kesehatenna secara sempurna. Anak kekelengenNdu Nande Geri, Nande Alan, bage pe anak kami Kelly, rikut ras kerina anakNdu si i rumah sakit bage pe i rumah, i bas kuasaNdu sehat ia kerina. Bage pe kami kerina anak-anakNdu Tuhan ras seisi jabu kami, i bas pemasu-masuNdu, tetap ndalanken sura-sura Tuhan. Idarami kami kinirajanNdu, ialoken kami me kerina si itetapkenNdu guna sikerajangen kami. O Tuhan, pasu-pasuNdu bangsa ras negara kami pe, bage pe anak-anak kami kerinana, gelah tetap mendukung program pemerintah rikut ras kami kerina sebagai warga negara. Sejahtera Indonesia, sehat Indonesia, aman Indonesia, bage pe, o Bapa, Kam si mereken pasu-pasuNdu man anak-anakNdu si erdahin bas pemerintahen, rakyat Indonesia pe kerina mendukung program pemerintah. Terpuji Kam, Tuhan, arah kegeluhen kami, pemimpin-pemimpin gerejaNdu pe Kam si engkawalisa, bage pe kerina serayanNdu si sakit, subuk pandita bage pe pertua diaken, mejuah-juah daging kulana erkiteken kuasa keleng ateNdu. PedauNdu alang abat, Tuhan, gelah i bas wari si pepagi banci kerina perpulungenNdu ikut i bas lakon persadan si badia. Terpuji Kam, Tuhan, rasa lalap seh rasa lalap. Amin. Mari ras-ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Jesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Tek dingen ernalemlah tetap man Dibata, janah kerna kai si irencanakenndu, gelah ipasu-pasu Tuhan maba kiniulin ku bas kegeluhenndu, guna jadi gegehndu ndalanken kerina si ipedahken Dibata i bas rencana-rencanandu, aloken kamlah pasu-pasu si rehna idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Bujur sikataken man Tuhan erkiteken kebaktin Pekan Penatalayanenta seh ku wari si pepituken banci siikuti alu setia dingen teratur dingen kerina ikut umat bage. E maka ula kita lupa, wari si pepagi kita kebaktin Minggu ras erbahan kebaktin lakon persadan si badia. E maka man kam kerina orang tua, ajuk kerina keluarganta ikut i bas lakon persadan si badia. Anak-anakta si kitik denga, tentu lenga banci ikut, bage pe si lit i bas pengkepkepen khusus, bage pe si sangana erlajar ngawan, lenga banci ikut i bas lakon persadan si badia. Mari ras-ras kita ersikap, gelahna i bas pemasu-masu Tuhan, mejuah-juah kita kerina, la lit alang abat kai pe, guna dahin si idahiken kita. Tuhan si masu-masu kita kerina, salam semangat, salam sehat, salam tedeh ate man bandu kerina. Bujur ras mejuah-juah kita kerina.